Hello sopite ho, nabonchauvin nikho pha kahin bol uve. Tunin video khat ana sem kit u hitin. Tunia i video diu hi ahile, tulaitah i gamsung uva i boinau, mipi lung-op kaina, atahsan ho dinga chu tahsan um mama jeng, atahsan lou ho kit dinga chu lunghan um le thima um tah khat thu um tan. Pathen amatah hunga eiho koma 5 December hi keima penna nikho dihtah mongmong ahi. Hiche hi thu ki-im ahin, koima koma jong kiseidoh lou, koima nam koma jong kiphongdoh lou, nangho koma kahung phondoh ahi, ati. Hiche thu hi atahsan le atahsan lou nia i um tah jeh uva chu i lunggel u akicheh aumdoh theina dingin khatvei hiche thuphondoh chu ana ngailha tau hite. Pathen Lhagao Theng thuphon, 5th December 2024, Thursday, 12 noon at GMFDI. Chang 50 a pat a 53 kahin sim ding ahi, 50. Tuni, 5th December, tuni ti chu 5th December. Tuni nikho hi keiman nangho tahsa a kahung vilnau nikho chu ahi. Tuni miching mithem ho puikhom dinga kavantil kasolna nikho jong chu ahi. Keima tahsa a kahung ding nikho in kasol le Gabriel vantil kasol in, ahin tuni nangho lhagaova kahung vil nikho hin vang Gabriel vantil sol louvin, tunin keima tah nangho koma kahung e. 51. Keiman tahsa a kahung na dinga Gabriel vantil kahin solna thu sanga chu tahsa tah a keima nangho jouse lhatdoh dinga kahungna nikho hichu nanghon nahet uva, namelchih joh diu chu keiman kadeisah joh nahiuve. Nangho dinga Gabriel vantil tahsa a kahung pen ding nikho thusep ding le hettohsah dinga Gabriel vantil kahin solna nikho sanga keima tahsa tah a kahung nikho chu loupi jo le thupi jo ahi. 52. Ahin, tuni nangho mi hampha nahiuve. Hiche thuguh hi koima chan ham kaseipeh pon, nangho vang kalhendoh kachate nahi jeh uva, hiche thuguh hi kaseipeh nahiuve. Keima kahung na ding thusep a Gabriel kahin sol a, hiche nikho nakipana sang uva chu, keima leiset a nangma ho huhdoh dinga tahsa a kahung pen a, kahung na nikho chu nangho dinga loupi jo ahi bouve. Tunin nanghon nakihet tauve. 53. Tahsa nakilhen hi, tahsa neikilhen hileu chun, tunia hi thusima thuguh ho nahet lou diu ahin. Ahinla, lhagaova neikilhen tah jeh uva, keiman hiche thuguh ho koima nam khatcha koma kasei lou, nangho koma hiche thuguh ho hi kaseipeh nahiuve. Hiche hi nangho hi kanam lhen nahi, nahilou photchetna dinga hiche thuguh ho hi kaseipeh nahi bouve. Amen. Ipi jeh a kaseipeh nahiuve tia, kanam lhen, lhagaova kanam lhen tia Pathen in amin bochate namte hiuvin, Pa Pathen ithangvah uve. Hallelujah. Tahsa kalhen, kamiten lhagaova eikisan thei tapouvin, hiche thuguh ho hi ahetthem thei talou ding jeh uva, lhagaova kanam deilhen nangho kahetsah nahiuve ti. Hia chu anam lhen khat ihi tauva le lhagaova hiche tobang thuguh ho hi eiseipeh diuva lomtah Pathen in eiseipeh u ahi. Tuni iboinau jong hi ni 800 ahung val tan, chulai muna tangloi taokhom nau jong, akum a sim in jong kum khat keu hitalou, kum ni ihung val u talou ham na. Hiche sunga hi Pathen in eihoupi uva, la tuni lha a kasei nom chu ipi ham tile, iboina lou diu adih poi, ahiloule hiche Pathen a kon dihtah ahipoi ti ho jong tuchan a ichan geiya hangsan tah a thu asei vang uva hi, tuchan a hi eihon jong amun tah a, ajeh chu amun tah a iti pau hi ahethem thei pouvin. Amun tah a Pathen Lhagao Theng in eihung houpi uva, eihung vil jiu hin tunia tobanga chu. Hiche phat laitah le khun, koi tobang, koi hijongle, hiche Pakai a kon ahipoi ti aum a, kei Pathen lhacha dihtah, Pathen a kon kahin, tia hiche kapom poi, adih poi tia asosal ngam le asuthip thei, asutang thei, anomang thei aum a jongle tuni nikho chan geiya hi kot ihon u ahi. Kikou jing ahi. Ahile, ajat jat thu isei vang uva, iti dan a tuchan geiya hi ahung jong, ahilouleh gal a kona dem jong, koimacha apatep ngam, atham ngam tuchan a i umlou ham ti pa hi lungdon um tah ahi. Hiche hi iboinau hi na. Hia chu tunia boina ding aum tapoi kati ahi. Tuni chan geiya kichehsah tah a, ahilouleh kihetsah tah a, ken kahe, kei kaching e, ahilouleh hiti joh ahi tia eiho jouse jong, koimacha tuni nikho chan hi amun tah, hiche ahung suthip thei le ahung nomang thei tuchan in aumpon. Chule tuni chan geiya hiche lai muna thu kisei le kisa thil kibol ho jouse keimahon kacham uva kasei kabol u khatcha aumpoi. Keima hingjing hatchungnungna Pathen u, ijakai sem, Alpha le Omega, ijakai chunga thanei hatchungnungna Pathen u kahi, tipa chun asei dungjui le tongvin bolvin ati chacha ijakai ama toh le ama sei bouve ti chu kadonbutna ahi. Eiho imacha mai imacha tuchan ibol u aumpon, achu Pathen in aman eipui dan dan u, aman phante titi eiseipeh ho, kamchang ho ingai uva hichan geiya hi kimangcha hibouve ti tunin athah in phongdoh nom uve. Gangchela chulai hi kahin sim ding ahin. Chulai hi avel in ana ngai u hite. Ajou chun Pastor Thangneuvin ningkum a Pathen in nam deilhen ihilou nauva thuguh koimacha vannoi leiset mite tuchan a ahe koima umlou thuguh iseipeh pau chu iti in ahil uvam in simdoh peh tauvin. Lhagao a kipah a nunnom nahiuve, ajeh chu vanlenggam chu nangho ahi. Keima lhamonna lungsunga kachenna mite ho mi hampha nahiuve. Tonsotna nunnom ding nahiuve. Hallelujah. Tahsa nakigotnau le tahsa lama nakipana nate ho pailhauvin anti ahi kasei chu chu. Adeh deh a. Pan hala thim, akiha sen thim ho chu alung hung gim thim ta chu kate. Pailhauvin. Lhagao a keima kipah jouvin, hichu tonsotna ding ahi ti chu lhagao a kipana pa hi na. Ivangphat dan u, Pathen hingjing dihtah keu kha hi pa, ivangphat nau lenpen ahi. Keima, tuna nakipanau, jing nikho a ipi ahung lhun ding, nanghon nahepouve. Tahsa kipana sanga lhagao a kipana neijo uvin, ati pa hi Pathen dihtah hi photchenna ahi. Lhagao a kipah diu, lhagao a sochat diu, tonsotna ding pa hi amen hi chu Pathen in eituppeh pau hi na. Hiche tahsa ding pa hi temporary, nikhat le mangthai ding ahi ti bou chu. Ihung houpiu abul a pat a ikichehnau chulai hi chu. Lhagao mangkhohsahna, ahile lhagao mangthai ding ho kave ngampoi, atia kap lutlut na seipa chu. Pathen dihtah hi photchetna hi chu. Nanam sunga sangja kitol tai chu kave ngampoi. Kisutheng uvin, kisutheng uvin nagam sung u. Natahsau kisutheng uvin nang. Athah ven kisempha uvin atia nam lamkai ho, haosa ho le haolhacha ho, ana houpi lai ho igel a. Mipi ho abung abung in nakikhen uvin, nahoupau na Pathen u kei khat kahi bouve. Kingailu uvin, khat hiuvin, lungkhat hiuvin tia eikou pau hingjing Pathen dihtah ahi. Tunin lhagao a kalsong dinga keiman nangho katep nahiuve. Lhagao bouva keima neikipasah thei diu ahi bouve, ati chu la. Tahsa got chom chom hilou. Lhagao a dihtah a kigotna pau chun Pathen lung ilheisah diu ahi bouve, sopite ho. Natahsa lunggel ho, natahsa lungdei ho, kei a dingin eikipasah thei imacha aphachom aumpoi ti chu. Tumging saiya, khutbeh tathoa, keima neivahchoi nau chu, keima kipana ahi, ati. Hiche vannoi mite toh nakikheh nau aumlouva le keima cha nahinau ipi aumlou um em? Lhagao a joh kipah dinga keiman kalhen kachate nahiuve. Tunin nangho lah a jong tahsa lungput ngaichatna asang nalai jin. Lhagao a kipah thei nalhom nalai uve, atin che. Tujan a ikigel phat diuvin Pakai min in kitem uve. Ahin keiman nangho hi amaho a kona lhagao a kipana nanei diuva keiman kalhendoh le kakoudoh nahiuve. Nangho kipah uvin, thanom jing uvin. Kipana lungthim a bou chu keima cheng thei kahi, tia gel a gel e, sopite ho. Tujan a ilungkot u ihon diu, ilungthim a kipana dimset a athahbeh a ina kigot diuvin Pakai min in kahin tem uve. Akipah lou ho lungthim chu namelmapau Diabol pansa ding ahi. Tuna lungthim nommo tah tuna kipah theilou a nana um a le Diabol pansa ding ahi. Tunia nakipa theinau hi, keima chate nahiu phatchetna ahi. Kipah uvin, nangho tahsa lungput le tahsa lungdei a nathum u, nangaichat pau hilouvin, keiman kapeh got hi tonsotna hin twi kang theilou joh ahin, hiche joh chu chang dinga keiman kagot peh joh nahiuve. Tunin nangho, hiche tahsa lungput nangaichat puma nahung uva keima neivahchai u le, ipi naphatchompi diu ham? Ahin lunggil a lungsunga, kipah thanom a giltah a keima neivahchai uva, keima lunglam a nachon teng u le, hiche chu keima kipana ahin, leiset thil hoa nakingapna diu le, nalungngapna diu thil imacha aumpoi. Tonsotna mang theilou ding, keima lungdei lou, lungput joh apu uvin. Ajeh chu hiche leiset thil ho hi aboncha mangthai ding ahin, hiche leiset a mangthai ding ho chu, hiche leiset lungput aput jeh a amangthai ding thil ho a kisaboi u. Akisaboi uve, tahsa lungput pu a hinkho mang ho seina ahi. Ahin tunin nangho lhagao va thanom uvin, kipah jing uvin, hiche tobang mi ho chu keima lungput pu a, keima deilhen chate ahi. Nangho a hiche kipana chu keiman kamu lhom nalai je. Lhagao va kipana dihtah keima lungput a nachon theina diuva, keima thupeh ho le keima thusah ho nakhol uva, hiche kathupeh banga chu nachon diu chu keima lunglam ahi bouve. Somna, nangho ngailutnan khat le khat kingailuto cheh un. Keima lungdei pen le keima thupeh sangpen chu hiche chu ahi bouve. Hichu ngailutna tailouvin keima lungthim natohkhah theina diu lampi dang aumpoi. Hichu keia kona thil hung kondoh le thil kibol jouse hi ngailutna a kona kabol le katoh ahi bouve. Tuni nangho dinga thu kaphon ding ho kahin seipeh ding nahiuvin. Hiche thuguh chu phaten ana ngaiyuvin. Nangho a ding bou a kaphal thuguh ahi. Veuvin, keiman kasei ma bangin ngailutna louvin imacha kabol pon. Katoh katham jouse ijakai ngailutna in katongin. Tua nahoupiu jong hi hingjing hatchungnung na Pathen u ngailutna ijakai sempa kahi bouve. Ijakai ngailutna tong jing, bol jing, ngailutna nahoupiu na Pathen u kahi. Nangho atahsan ho dinga bou kaphalpeh thuguh kaseipeh ding nahiuve. Vannoi mi chitin lah a jong kaphondoh khah lou, koimacha het dinga jong kaphal lou. Van mite le vantil ten, vantilte bouvin ahetna anit u. Hiche nikho hi mihingte koimachan ina het lou ahin, van mite le vantilte vang hin ana nit u ahi, ti hi imu uvin. Amaho bouvin ana nit u. Hiche leiset mite koimacha kahetsah lou, vannoi lhat dinga keima kahungna nikho, hiche vannoi a koimacha het dingin kana phal poi. Tunin van mite le vantilte toh naman khom diuva kanam deilhen nangho nam mite bou kahetsah nahiuve. Hallelujah. Tunia iman bom theiu ta chu. Hichelai ajo a kahin sim nalai hi toh hin ahung kitoh in chulai hin ipi mu uvem tile Luke bung 2 chang 13 na jong hin, phulou helouvin vantil chutoh vanmi janel honpi ahung umin Pathen avahchoi uve ti chu. Ana kivahchoi ahitan, vanmite le vantilte ti chu chea jong hi na. Ahile tunia jong ipi asei em tile tunin vanmite le vantilte ati kit chu. Hallelujah. Vanmite le vantilte toh naman khom diuva kanam deilhen nangho nam mite bou kahetsah nahiuve. Ajeh chu hiche nikho hi loupi a thupi ham? Ajeh chu hiche leiya kamite nangho thupha kipana jahna nikho hin, eiho dinga kipana thupha jahna nikho hin, ahin veuvin, vanmite le vanmi theng ho dingin vang eilhahlel niu le thomhao tah a aumnau nikho ahi bouve, ati chu. Hiche lai dung an pha hi kamchang hung pot, asopa jong hung chom ahitan ahi, sopite ho. Non, najah lou diu ahitan. Keiman kajah hin chea hi ngai ngam hilou ahi. Pathen in eingailut dan pau na. Akamchang agin dan jenga jong hung chom jing, kana o kija hin eingailut dan u chu. Pohna nam le kipa um dan nan chu, o, nangho dinga kipana nikho, hachangpa kipana o najah nau hin, van muna vang eikilhalal ahi ti chu. Ahin tunin nangho kipah uvin, vanmite le vantil theng ho toh hiche nikho hi amahon jong namanpi uva, hiche vannoi lhatdoh dinga kahungna nikho dihtah 5 December atina hin naman pat nau nikho masapen ahung hi ding tah jeh in kipah uvin. Hallelujah. Khut beng ute. Veuvin, keiman thuguh khat hin seibe kit ing kate, veuvin, hiche hi ana ngaipha uvin. Ajeh chu nangho lah a jong hiche thu hin nakisuboi jiuvin, mi khat ham khat in keima vantil theng in eihin vil in, vantil theng toh kakimuton, kamang in eihoupin, vantil theng in kataopi in eihin tongkhan atia ahile, ama chu mijou ahi, ati chu. Mang tahsan lou ding, ahilouleh vision gao tahsan lou ding tia, hiche lai jong ikihil u le ichepiu chu, hiche chu ana hipeh ahin. Hiche hi ahethem lou tampin gao thu naphong uve tin. Gao thu jong hilou, mang thu jong hilou, vision jong hilou ahi. Pathen in kamchang tah a direct a lhagao a eihung houpi nau o chang ahi. Hallelujah. Ajeh chu keiman vantil theng ho hi kamanchah a kahin sol ji tengle thil ajeh bei in keiman kasol pon. Mi khat ama hinkho le houpi maimai dingin keiman vantil theng ho kamangcha pon. Vannoi lhatdoh dinga kahungna ding nikho le nangho vil dinga kahung ding nikho tailouvin vantil theng ho keiman kamangcha poi. Ina kihet diu ahi. Ajeh chu keiman vantil theng ho kamana kasol teng ahile, ajeh bei in keiman ama kasol ji pon. Mi koiham khat in, keiman vantil theng kakilamtopi in kakihoupi atile ama chu mijou ahi. Hiche chu melmapa kichepna, Diabol ama a kon ahi bouve, ti ina kihet diuva Pathen in eima seipiu, eihilchen u ahi. Nangho vang mi hampha nahiuve, vannoi lhatdoh dinga kahunga, keiman Mary kahoupin, Joseph kakimusah in, ahin, hiche jouvin keima vannoiya nangho lhatdoh dingin keima kahungin, atin. Tunin keima kalhachate kahoupin ka-o a ati tah chu na. Chulai kah chu ihet khan diu ahi. Ka-o kajahsah in, ahin tunin nanghon keima o naja tauve, ati chu la. Hallelujah. Ajeh chu keiman vantil theng ho hi, ajeh bei in mi houpi dingin kasol ngaipoi. Tunin nangho mi hampha nahiuve. Keiman nangho kahin vil ding tah jeh in veuvin, keiman Gabriel kahin sol masa jin. Hiche hettohsah dinga keiman kahin sol jou niteng le ven keima ochang thengtah nangho kahin houpi nahiuve. Hallelujah. Hiche tailouva mi koiham khat in keima vantil in eihoupin, eilhonpin, eikimusah e, atia ahile ama chu dalhauvin. Ajeh chu hiche chu namelmapau Diabol ama a kon ahi bouve. Ahin nangho kipah uvin, ajeh chu tuni nahoupiu hi vantil jouse sempa, lei le van sema thaneipen hingjing hatchungnungna Pathen u keima kahi. Koi hijongle lhagaova keima kamcheng tah a thucheng thutah kiseidoh, asumit a, asumit go a, asuchavei go a, apalkeh a aum ahile, hiche leiset hitalouvin atonsot in, hiche leiset hung um kit dinga jong themchanna ama a um taponte, ti hi kichat um tahi. Ajeh chu, na Pathen u, keima hi lhagao kahin, lhagaova bou neilunglhaisah diu chu keima lunglam ahi. Veuvin, tuni nangho nakigotna ho keiman kahen, ahin veuvin hiche tahsa lama nakigotna sang uvin, lhagaova nalungkot u suhong uvin. Ajeh chu hiche nikho naman diu hi tahsa thila chohhoi ahipon, hiche tahsa thila hoina ho toh tekah thei ding jong ahipoi. Ajeh chu van le lei kijopna nikho, vantil ho le van mitheng ho le hiche leiya tahsan chate nangho pumkhat a neivahchoi nau nikho kiti ding ahi. Nangho tahsa nathilgon ho jong keiman kahenan, ati tah chu. Thil kidang tah hi, chulai mun a hi. Ahoubung a mission tum jong hilou pi chu. Pathen ahoupina oja a, hechena hung lheikhom a, atahsan kiloikhom hijing. Vangam umchan lim ithokhom u chu lai hi. Hallelujah. Nang houbung, kei houbung ti thum la, houbung in vele han houbung chikim di chu. Sabbath jong tampi tou, KBC, KCC, EC, ahoubung level a sei dinga chu kati hi. Ahivanga ahoubung mong mong kiminphah lou chu. Pathen chate lungkhat pua thakhat na kingailu ta. Pan ilah khom pau hi itin nom hitam. Hichu Pathen in ipi asei a, nangho tahsa na thilgon ho jong keiman kahe nan, tahsa gantha ho jong keiman kamuchen tan, tahsa nakicheina ho jong keiman kamuchen tan, ahin hiche hi nakipana uva kona hung potdoh ahi jeh in, keiman kakipapi, kakipapi nahi bouve, ati chu. Pathen in eikipapiu chu. Ahin, hiche nangho tahsa lungputna, hiche vannoi mite banga, hoithona le, kilosetna le, nunnopna naman lou diu hi, keiman kamuchen tan, ati chu. Hiche tahsa nakipana sang uvin, keia kona lhagao lungputna kona hung kondoh, kipana jal a kigong nahi jeh uvin keiman pha kasahpeh uve. Hallelujah. Ahin jing nikho a naman diu hi atheng ahin veuvin, jingkah nidan, hoitah in nangai taute, mabana ikigotna diu ahitai. Jingkah nidan pung 3, hichea kona vantil theng ho le vanmi theng hon keima eilhalal uvin, eihin lhahnau pung anidan chu ahi bouve. Veuvin, amaho jong hung tauvin tin, amaho jong hung diu atina ahi, lhagao va, amaho jong hung tauvin tin, hiche pung dan a pat a hi nanghon neina lem diu ahi. Hallelujah. Hallelujah. Ajeh chu, hiche ni le hiche pung dan a hi kalaltouna vanmun kahin dalhah a, nangho dinga ganan konga kahung penna nikho ni le aphat chu ahi. Hiche vanmiten eilhauvin, vantil theng hon eilhauvin, nanghon kipah tah a neina lem diu ahi bouve. Hiche lai hi mitsing pumin lunggil tah in ana ngai u hitin, achaina mun thum hi dinmun a ina ngai uva lungkot honga ina kigot theina diuvin simdohna kanei nomin, ahin jing nikho a naman diu hi atheng ahin, veuvin, jingkah nidan pung 3, hichea kona vantil theng ho le vanmi theng hon keima eilhalal uvin, eihin lhahnau pung anidan chu ahi bouve. Veuvin, amaho jong hung tauvin tin, hiche pung dan a pat a hi nanghon neina lem diu ahi. Ajeh chu hiche ni le hiche pung dan a hi kalaltouna vanmun kahin dalhah a, nangho dinga ganan konga kahung penna nikho ni le aphat chu ahi. Hiche vanmiten eilhauvin, vantil theng hon eilhauvin, nanghon kipah tah a neina lem diu ahi bouve. Veuvin, hiche nikho chu keima vahchoina o bouva nasuhdim diu ahi bouve. Jing nikho a keima lhagao va nalungsung uva keima hung tang katin, keiman kahung vil kit diu nikho jong hettohsah dingin Gabriel hin sol kit tange. Jing nikho a neina lemnau nikho, jing nikho nalungsung uva keima hung lhung tang katin, hiche nikho teng le kimu tau hite. Lhagao va kimang khom ding le kimuto dinga Pathen in eitepnau mang dingin kigo soh kei dingin Pakai minin nabonchauvin kahin tem uve. Tunia video ihin sem u hi khat demna ding le khat seisetna dinga khat taitomna a kisem ahipon, ipi hijongle itahsan nau chu ni a um tah jeh a chu, hoiche pen chu adih hiding ham, hoiche pen chu jui thei hiding ham ti aumdoh kitna, lunggel ngaito umdoh kit theina dinga chu hiche video hi kahin semkhoh ten ahin, GMFDI a Lhagao Theng thuphon demna thu a jong kisem ahipon, ahilouleh hichea Lhagao Theng thuphon hi adih momo nge ti thu a jong hiche video hi kahin sem ahipon, kasei banga chu ilunggel u mun ni a um tah jeh a chu, hiche ilunggel pau chu hoiche joh chu adih ham, hoiche joh chu jui thei ham, hoiche joh chu san thei ham ti aumdoh theina dinga chu avela hiche video hi kahin semkhoh ten ahi. Chule tunia video hin ve ho ikitemna nom u chu ahile, ilah uva hi thil khat ahung so tengle eiho hi kidemna le kitaitomnan idim masa jiuvin, hiche sanga chu ikidem uva ikitaitom sang uva chu ichung uva thil hung lhung ji ho hi itobang ham ti hi phatah a kholgilna nei uva, jui thei ham, jui thei lou ham ti joh hi iboipi diu joh hi dei um jin. Chuteng le GMFDI muna Lhagao Theng thuphon ho atahsan hon jong, atahsan lou hon thu ahin sei teng le ilunghan ji lou diu. Chuteng le Lhagao Theng thuphon ho jong dihlou sa hon jong amun khu mo demdem a mo tai tomtom sanga chu ipi ham adih joh chu isei chet uva, adih joh chu ahelou khat chu hilchen ding ti joh igot uva, ani ni langto a hi kidem le kitaitomna ibol lou diu, hiche sanga chu adih pen pa joh chu hiti ham joh hi seidoh theina joh hi phat hi ikipeh to uva, khat le khat jong thuseina hi ikipeh to diu hi thilpha joh hung hi ding ahi.